Илем тупрагында канлы һугыш бара. Мин көндә Совинформбюро хәбәрен тыңлаганда әрнейм. Дошман көсле, мәкерле. Шулай да Кызыл армиябызның еңәсәгенә шикһез ышанам. Мин кала, авылдарның дошман кулына калдырылуын үземсә аңларга тырышам. Вакытлыса был, вакытлыса. Кеше генә вакытлыса үлмәй тим. Юк, юанмайым да, үзем дә шул утлы көрәш өйрмәһенә барып керәсәгемә ышанам. Минең халкым, минең токымым элек-электән туган иленә, туган тупрагына кайнар мөхәббәт менән яшәгән. Яуларда ал бирмәй бөркет кебек көсле лә, гайрәтле лә булганлыгы өчен дан яулап яшәгән. Ул минең халкым. Ата-бабаларым алтын көмеш яуган ердән туган үскән ил яхшы дип көн күргән, иле юктың көне юк дип кенә ибәргән. Шуга лаулар үҙҙәре өсөн тыуһа, иле өсөн үлгән. Урал, Ағиҙел минең олатайҙарымдың төйәге. Был ерҙәргә тәбиғәт илаһи матурлығын, өҫтөнә емерелеп торған байлығын йәлләмәгән. Алтынын да, көмөшөн дә, гәүһәрен дә, 7 ҡат ер аҫтында ҡара алтыны, нефте күпме. Эйе, байлығы илемдең мең төрлө. Бөтәһе лә булған. Тик бына нисәмә быуат ғүмер ирке генә булмаған уның. Эй, бер ваҡыт, дауыллы 17-нсе йыл халҡыма бөтә байлыҡтарҙан ҡиммәт ирек тигәнен тоттырған. Халыҡ ысын мәғәнәһе менән ҡыйыу, сос бөркөткә әйләнгән. Бына шуға беҙгә лә йәшәргә ине хәҙер. Дошман, ҡанға һыуһаған Гитлер илемә ут асты. Юҡ, бысраҡ аяҡлы, ҡанлы ҡуллы фашисты Уралға ебәрә булайыҡмы? Мәңге булмаясаҡ. Беҙ ҙә бит атай-латайҙарыбыҙ һымаҡ тыуған тупраҡ Башҡортостаныбыҙға, олонан оло Рәсәйгә тоғробоҙ. Уға бөтмәҫ-төкәнмәҫ һөйөү менән йәшәйбеҙ. Минең халҡым әле ирке булмағанда ла Рәсәйе ах тиһә, толпарҙарына атланған, уҡ һаҙаҡтарын таҡҡан. Ватанға хеҙмәт итеү халҡымдың иң мөҡәддәс бурысы. Иле, тыуған ере өсөн боронғо йырҙарҙа ла күпме яу, һөргөн юлдар үткән олатайҙар шулай әйтеп ҡалдырған. Ҡайҙа ғына бармай, нейҙәр күрмәй, ир-егеткәй менән ат башы. Илдә әле бөйөк ватан һуғышы бара. Минең ата-бабаларым, исемһеҙ апайҙарым борон-борондан дошманға ҡаршы уҡ һаҙаҡтары менән Ҡаф тауҙары аша илемдең именлеген һаҡларға тырышып, бөркөт үтмәҫ ерҙәрҙән үткәндәр. Һөйөклө тыуған илемде әллә нинди ажғырып торған дошманға ла бирмәгәндәр. Бөйөк Октябрь революцияһы, Ленин бабайыбыҙ беҙгә азат тормош яулап алып биргәс, беҙ ошо илдең ғорур, азат кешеләре, Уралыбыҙҙы, Иҙелебеҙҙе, Мәскәүебеҙҙе, әсәйебеҙ Рәсәйҙе сит кеше ҡулдарына бирәсәкбеҙме? Юҡ, 1000 ҡабат юҡ. Бөгөн дошманға һәр беребеҙҙең нәфрәте көслө. Беҙҙе был һуғыш атайыбыҙҙан, ағайыбыҙҙан, хатта апайҙарыбыҙҙан, туғандарыбыҙҙан айырҙы. Күкрәп йәшәгән халҡым ҡара ҡайғыға ҡалды. Бөгөн һәр бер совет кешеһе, хатта балаһы үҙ бурысын асыҡ белә. Минеңсә, ҡулына ҡорал алып һуғыша алған һәр беребеҙ дошманға ҡаршы яуға ташланырға тейеш. Ҡәҙерле уҡытыусы, минең был иншамды инша тип түгел, ә һуғышҡа китер алдынан һеҙгә һәм әсәйемә йөрәктән яҙылған асыҡ хат тип кенә аңлағыҙсы. Бәлки, минең был хатымды класташтарым хуплар һәм минең менән немец фашистарына ҡаршы яуға үҙҙәре теләп китерҙәр. Немец илбаҫарҙарына үлем. Мин уҡып туҡтағас, башымды күтәреп уҡытыусыға ҡарайым. Бәй, шулай ярым ишетерлек кенә тауышымды бар класс тын да алмай тыңлаған имеш. Тирә-яҡҡа ҡараһам, һәммәһе лә «Бөттөләме ни?» тигән кеүек миңә төбәлгәйне. Уҡытыусы изге тынлыҡты боҙорға теләмәгән кеүек һалмаҡ ҡына «Майпара иншаһын уҡып бөттө» тине. Ҡыңғырау шылтыраны. Уҡытыусы ағай класты ҡалдырғансы беҙ аяҡ өҫтө баҫып торҙоҡ та, ул ишекте ябыу менән бөтә уҡыусылар тип әйтерлек, хатта Майсафа ла минең тирәгә йыйылды. Барыбыҙҙы ла ниндәй ҙә булһа батырлыҡмы, нимәлер эшләп ташлау теләге елкендерә ине. Беҙ фронтҡа китһәк, дошман һис һүҙһеҙ еңелер ҙә, ә үҙебеҙ батыр исеме яулап, түштәребеҙгә орден-миҙалдар тағып әйләнеп ҡайтырбыҙ төҫлө. Фашистарҙың яуызлығы, беҙҙекеләрҙең түҙемлелеге тураһында һөйләшеп оҙаҡ ултырҙыҡ. Тик һуңынан, ҡайтырға ҡуҙғалышҡас, иншама ниндәй билдә ҡуйылды һуң тип аптыраным.
Хәйер, был саҡта дәфтәргә ҡуйылған билдә менән генә йәшәйме кеше.